Tugot, ti napalabas. Napalabas, nagsarita dalin doon ken hepe. Inlawlawag ti imun una, asaan arumbeng ay suda ti aglalaban. Nakunapay ni Lindon, asaan na nasayat at tao day di General Barbosa. Isu a pinatay da. Nangrik na ni hepe, iti dayta nga imbaga ni Lindon. Ket na amiris na asaan arumbeng ti inaramid na anang paltog kadakwada ken ni Ruben. Iti sabali abangir, nadakamat ni Diana kanila kay Ignas tinasauken kuana ni hepe. Ngagkabsat da Ruben ken Lindon. Inawis nila kay Ignas da Celia ken Diana amapan iti simbaan. Ket nagkararag dagitoy. Kabayatan na. Agsarsarita da Doña Dolores ken Onyol. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Apay ngay ni kami ti arak dagitag bambantay dito'y kay Onyol. Balonda, Doña Dolores. Anya balonda sasawam. Basta, amangan, no kayat mo mati mabalunan, Doña Dolores. Anya ti kayat mo asawan, Onyol? Si putam ti niniwan mo. Tamangan no kalat ama po ka, Doña Dolores. Loklokon na ka di, ha? Saan, Doña Dolores? Pudo ti bagbagak. Amangan no kalat ama po ka, niniwan mo. Anay ko, tinungpanak, Doña Dolores. Gapo taloklokon na. Awan ti panawin ko amakirinnabakan ka. Anay ko, Buisit ka. Ibagamkit din, ama po kautian niniwan ko. Amangan no saan lang nga niniwan ti mapukaw ka, Doña Dolores. Anya, Amangan no mapukaw pa ti spiritom. talaga luklok-unak. Anay ko, nagsakitan ti pingping ko, Doña Dolores. Pumanaw kan iti sangwanak. Tamangan na niya pa'y taramidakan ka. Panaw! Apay ngagpungpungtot kay tayani. Buisit day nga Onyol. Ibaga nakit din na mapukaw ka no ti espiritu. Aniya. Dinilaw ko ti panangitad na iti arak kadagiti kakadwa nang agbambantay iti gate. Banag-asan arumbang ngaramitin na. Inaramid ni Onyol dayta, honey. Wan, honey. Si kaman langan ti makamuamang disiplina iti daychay at tao. Tiawanan ba inyonyol? Apay ngay naramid na dayta. Anya nga ta, no patayam langan daychay nga Onyol, honey. Ha, jak magustuhan dagitim bagbaga na kanyak. Ala, siya kung ti makamukin ko na, honey. Bugbugek tawanan bain. Ayan ni Onyol, lobing. Saan may nasibutan o sa dinutiin na Big Boss? Aniya. Saan may nakikita ni Onyol? Sa pulin yun, Onyol. Agtignay kayon. Awan, Big Boss. Kanayon niya agpukaw tawanan bain. Imbes kuma, nga dalang dito'y mansyon niya bambantay. Kansaan narumpang tinaramid na kinihani. Talaga dadailan ti ulo day chay nga Onyol. Big Boss, sinawar min ti amin asulit ti mansyon. Saan miya nakita ni Onyol? Ariya, sa dinong arudan tinaparan na. Di miya mo, Big Boss. Agsagana day jay nga Onyol, apaman niya agsubli ti mansyon. Big Boss. Ala, agbantay kayo na imbag ni ti mansyon. Nagsubli ni Onyol, ibagayo at dagos kanyak. Nawatan nyo! Nawatan mi, Big Boss. No awan dito'y mansyon ni Onyol. Sa dinong arod tinapanan na, honey. Tsaka mo, honey. Asa na bale? Parigatag tayo jay, apamanyag subli di mansyon.
Saan mo naparigatan? Paltogam kit din ti ulo na tapno matayan. No tayo tate kasapulan. Aramidag, hani. Patayag lang ang tawanan bain. Mapagduwa-duan ngamin titig-tig na ina, hani. Mano nalawa sa madmadlaw ko kan kuana dayta. Awan pa yan ti respeto na makisarita kanya. Aniya. So apatayam laangan ti awanan bain nga unyol, hani. Limag antibarukong ko anak kararag. Manang Celia, Tata Ignas. Senyorita. Diana. Naadda anak itikired. Kan sa anak amapukawan itinamnama, amaurnusan ti amin. Mangnamnama ka, Diana. Adda ka asi ti Diyos. Di na tay baybayan. Wan, Tata Ignas. Katsapay la kuma, taag kita kami mutan kan ni Ruben. Diana. Magagaran ak unayan ang makakita manen kan kuana. Saan ako na makasubli di mansyon, Lindon? Saan ka nga agsubli di mansyon, Onyol? Oras lang ti mauuray. Agtignay kamin kini Ruben. Kasta ka di. Imbaga akong ti amin kada kayo. Ruben, Lindon. Innam ngagpangato, tinaypalawlaw ang machine gun iti mansyon. Sa bali lang dagiti sniper. Wen Onyol, agyaman kami kadagita nga impormasyon. Aginanakan Onyol. Agtalinad ka lang dito balay niyan, Tensing. Sa dino tayan ni Tata Ignas. Adabit na panan na. Nalabit asan pa yung agsubli dito ni Uncle Ignas. Ruben, Lindon, gananad kayo. Iti iraraot yun ti mansyon. Wen Onyol. Patayin nyo dagijay nga aghani. Gaputadag isda at tao. Nagadumanan ti kwartam, hani. Napuno iti kwarta dagiti bag mo. Wen, honey. Inde matadakilabag. Anagilaw ni ti kwarta ti adda rito silenta. Nagmayaten ti agbiag. No nagato ti kwartam, hani. Talaga met, honey. Oh, apay asaan tamot tinagarawan ti arak nga day ti lamiseta. Ha? Uwan yag paiso. Nalipatan tamutan ngayon man. Hani, agpapasta nga kinumiti arak. Wen, honey. Nginginaan nga arak ti inumanta. Kayat ko ti agbartag ita. Saan ka di pa asumangpat ni Ansing, Celia? Saan pa Ignas? Napatag nga minter aramida na itirwar. Rumbang ko mga agsublin dito ni Ansing. Apay akas na madanagan ka nga da ijarwar ni Manang Ansing. Basta, Celia. Di kayat ko. Awan ti maisagmak kada kayo. Agtalinad tayo laang dito'y unagtibalay. Anya? Saan kayo pa'y laarumrumwar ka ni Diana, Celia? Apay Ignas. Basta surutin nyo latan ti ibagbagak kada kayo. Saan tayo pa'y laarumrumwar ita? Sige. Sika ti makaam mo, Ignas. Apay ang naibagakan kadayta ni Tata Ignas, Manang Celia. Naingat ti bilin na saan ta pa'y laarumrumwar, senyorita. Kasta ka di? Wan, senyorita. Agtong paltalatan iti kayat ni Ignas. Wan, Manang Celia. Saan nga imbaga ni Ignas ti rason? No apay asaan tayo pa'y laarumrumwar? Sa bagay, awan matkit di tinapatag nga aramidan ta ita ijerwar, Manang Celia. Wan, senyorita. Agtalinaad tayo pa'y la dito'y balay. Naikargak amin ng dagiti armas itilugan, Manong Lindon. Nasayat no kasta, Ruben. Nasken nga agimet ta iti ado abala ken adong armas. Ado ti makalaban ta akabusor. Uwan, Manong. Oh, alam da ito eh. Apay day ta bandolier vest, Ruben. Kita am ti nakatatak iti bandolier vest.
Agila, titatak na. Wen manong. Kuka day taday di tatangay tedmat kanyak ni Uncle Ignas. Adon adaras ana aramat ko day ta. Anak kirangat idi iti grupom. Anya? Sigamat ita timang usar. Agyaman ak, Ruben. Agdignatan. Agin nagawan tilawag konsepngat. Manong Linton. Kaslasan ka mabarbartek, honey. Adon tinainom ta. Ngam napigsa kalatang uminom. Nairwa man ti bagik, honey. Nga ginom iti arak. Kurang pa iti inuman tanga arak. Sana parikot na ita. Ado pa yung inginain nga arak tiyan darito yung mansyon. Agpapas ka nga ginom. Talaga, honey? Amam, honey? Panggap ko tagsubli ni Amerika. Anya, panawan na dito'y pagkilian. Oh, sino tinangibagakin ka, panawan ka, honey? Ikuyog ka, Amerika. Talaga, honey? Wen, honey. Kaya't ka nga ikuyog, Amerika. Ado, timabalin mo apagpasyaran ni Chay. Oh, maragsa ka na kitiday tangay bagam, honey. Kaya't ko makita ti Amerika. Napinta si Amerika. Ado, timabalin mo pagsugalan. Arapap ko ti makadanon ijay Amerika, honey. Kano ti papanta? Ita kumaan. Relax. Ado pa'y timabalin mo nga ornosen. Kas kumay ti pasaportem, kanda duwa pa'y dokumento. Nalakalangan nga ramidan dayta. Gaputado ti kwartata, honey. Sabagay, pagandaran ta ti kwartata. Tapno mabibiit ti pan nakaproseso dagiti dokumento. Amapan ni Amerika. Manang Celia, kitaam ni Tata Ignas. Ha? Nakadumog man ang nagkarkararag. Masansan ti pa nagkararag na. Wan nga rod, manang. Itaman pa'y akanayon ti pa nagkararag ni Ignas. Manang Celia. Oh, apay senyorita. Kalaat ti pa nagdanag mo. Tsaka mo. At dalakit di saan anasaya at mapaspasamak. Iso amasansan ti pa nagkararag ni Tata Ignas. Anya? Manang Celia, kasarita ta ni Tata Ignas. Kalpasan ti pa nagkararag na. Uwan, senyorita. Didaklatan ikaskaso, Diana. Celia. Madanagan kamin ka ni senyorita Diana. Anya ti kaya tasawan ti kanayon apa nagkararag mo. Wen nga agpaiso, Tata Ignas. Ada ka di saan anasaya at amapasamak. Awan, Diana. Agkarkararagak. Asapay lakuma, taagparangan ni Ruben kada tayo. Tata Ignas. Namnamaak ti panagsublinan iti din na tayo. Sapay lakuma, tamaornosan ti amin. Tata. Diana, Celia. Noan yaman ti makit-kita yu ita kanyak. Di yolatan ikaskaso. Agpatingga talangan ditoy, Ruben. 2 kilometro. Sakbay amadanon ta ti mansyon. Uwan manong Linton. Dagiti nabibilag nga armas ti imatanta rumaut. Ruben, ading ko. Apay manong Linton. Saan tangag paatiw ka dagiti kabusor? Agawid ta si bibiyag ija balay na antiansing. Uwan manong Linton. Ala, agtignay tan, Ruben. Nanamak to ti imnas ti panagbiag. No adak to ni Amerika, honey. Ay katuwan honey. Maramid mo amin na kayat mo Amerika. Kamaudyanan na. Mapadasak matlangan taglugan iti eroplano. Kan makakita ak tumatan iti niebe.
When, honey, winter time ti papantay di Amerika. Tapno makita tinaglawa ang nyebe. Laukak to iti snow ti inumak nga arak. Tapno nalamis, honey. Anya, ay sana babalin niya ilaok iti arak ti snow, honey. Ay, tsukunli, honey. Mangrabraba kak lang. Excited ak ngaminan ang makadanon ni Jay Amerika. Nasipngeten. Aguray talangan iti nga oras. Rautan tanti mansyon. Wen, Manong Lindon? Agan nagtalang. Napalawlawan iti machine gun ti mansyon. Kan adda dagiti sniper. Sanda nga mo ti raraot na. Iso asan pa nakapwesto dagiti sniper. Agsagana kan. May pasungal-ngal ta iti rangat. Nagadudag iti makitkitak abuyot ni Fortesa. Nagwaras dahi ti aglawlaw. Ken pasi ka nabibilag dagiti armas na ngay matda. Agsinata. Mapanak iti daya apasat ti mansyon. Agimuntarak iti bomba. Wen Manong. Siyak matan ti makaamong agimuntar iti bomba iti daduma pa'y apasat ti mansyon. Ay, ayatan ka unay, honey. Arakopan ka iti nakair-irot. Una yan, honey. Marikata nagbayan yung umagas. I love you so much, honey. I love you too, honey. Diyak mailatawan ti kinaragsak ko ita. Gaputa itugot nakpaya ni Jay Amerika, honey. Honey. Sapay lakuma, tatinak to isukat iti sabali a babae iti Amerika, honey. Matayak lakit din umapukaw ka iti biyag ko. Apay ko mga isukat ka, honey. Awan umasping iti panagayat ko kun ka. Promise, honey. Promise, honey. Uray sa dino a lugar ti papananta. Si kantulata ti babae ngayatek. Kasta akmat kan ka, honey. Si kan ti maudi nga ayat ko. Ay ayatan ka iti agnanayon. Ken saan ta ngagsinsina, honey? No sa dino tayan ko, isumet tayan. Ano tayo tiyaya kanalbong? Anya ti mapasamak, iti dayta agundaway. Kagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.